wa Primrose Kgakatse ke ngwana wa ga Ganyitsi Simon Pepe o tsaletse kwa Lotlhakanelo la Pulana kwa kgaolong ya Lichtenburg. O tswetswe ka 1939 ka di 28 tsa August. Ke ngwana wa ntlha mo lelapeng la Rapipi. O tsene sekolo go tloga kwa Tlhakane Primary School a tla mo Good Hope a tla go tsweletsa dithuto tsa gagwe go fitlha ka mophato wa 4. Mme o tsene mo nyalong e boitshepo le rre moatlhedi David Mkoya Kgakatse ka ngwaga wa 1960. Ba se gofaditswe ka bana ba le 11, basimane ba le 3, basetsana ba le 8. O eteletswe pele ke rre le ngwana wa mosetsana. O tlogela ditlogolo di le 24 le dikokomana di le 8. O tlogela bese ba le 3 le bagwe ba le 5. Mme o tlogela batsalwa le ene ba le 5. Mme e ne e le leloko la Popota la ga mme Ana yo boitshepo mo kerekeng e Katoliki. E ne e le molemi ebile a ruile. Robala ka Kagiso Kwele ya Madiba. Good. Only what I am. You want it like that?
Arati mele ino kita ingin sama mau tuh. Rasa maitri rengi hosa mau. Kore kita waktu asih biar boleh sekali. Hari ketiga
A re rapeleng Morena Jesu Kriste ka gonna mo lebiteng malatsi a le mararo o ne wa itshepisa mabitla a badumedi botlhe ba gago mme le fa mebele ya bone a eletse mo mabitleng bone ba ntse ba solofela gore ba tla tsoga mo baswing jaaka le wena o ne wa tsoga jaanong a ko ne mme Prima boikhutso jo bo tletseng kagiso mo dibitleng le go fitlhelela letsatsi le ka lone o tla mo tsosang gape ka kgalalelo wena yo e leng tsogo le botshelo mme ka mokgwa o a bone lesedi le le phatsimela ruri kwa le godimong mo leseding ya sefatlhego sa gago wena yo o tshelang o bo busa ka metlha le metlha Sasihela. Salamu ya. Salamu Selamoya.
Le go ikantse thata mamorena wa me. Kwa gone re tsenya mmele o wa gagwe mo mmung gore a boele mo go se a neng a bopiwa ka sone. Kriste e ne ya nna ene wa ntlha go tsoga mo baswing, mme re itse fa a tla tsosa mebele ya rona e swang gore e tshwane le ya gagwe mo kgalalelong. Jaanong re neela morena mo kaolong wa rona gore a amogele ka pelo e tshweu mo kagisong ya gagwe, mme re ka letsatsi ja bofelo a tsose mmele o wa gagwe. A rapeleng batsadi, a rapeleng mo kaolong wa rona mo go morena wa rona Jesu Kriste yo kileng a re ke nna tsogo le botshelo, yo o dumelang mo go nna o tla tshela. Le fa a ka swa, mongwe le mongwe yo o tshelang
a dumela mo go nna ga a kitla ga a swa ka mothaope. O ne ba lela Lasaro yo a nang a sule, jang le rona re lelela mokaulong yo a rona a ko re gomotse wena morena wa rona Jesu Keresete. O re utlwe. O kile wa tshedisa baswi jaanong a ko ne le mokaulong yo a rona botshelo jo bo sa khutleng wena morena wa rona Jesu Keresete. Ra go rapela o re utlwe. O kile wa solofetsa legodu le le neng le ikwatlha felo ga boitumelo jaanong a ko ne mokaulong yo a rona felo ga boitumelo kwa legodimong wena morena wa rona Jesu Keresete. Ra go rapela o re utlwe. Ako o re gomotse mo khutsafalong e re futsafaletseng mokaulong yo wa rona ka yone o dire gore re ikgomotse ka tumelo ya rona le ka go solofela botshelo jo bo sa khutleng wena morena Modimo wa wena morena Jesu Keresete. Ra go rapela o re utlwe. Jaanong a rapeleng jaaka morena wa rona Jesu Keresete a re rutile go rapela a re Rara wa rona ka bodimong, leina la gago a le tshepisiwe, puso ya gago a e tle, thata ya gago a e dire mo lefatsheng jaaka kwa legodimong. O re fe gompieno go ya go tshela matsatsi o re tshwarele dibe tsa rona jaaka lona thusa ka ba go tletse. Se ka wa isa mo thaelong, mme ba golole mo bosuleng. Bonne puso ke a gago le thata le kgalalelo a bokhutlo. Amen. Gakologela motho gore o lerole mme o tla boela mo leroleng. Molwara mo molwareng, lerole mo leroleng. Amen. O ka ntsha sehela makatoliki a boitshepo. A go alolwe. Lo ka tabo go buledisa ngwana a lona. Modimo wa me o me ke o lobe a sinelo sa go sepite o solo felo mo bututu ati ale khomote tagale Isa
Ako ba ko Yesu Kriste ba ka ulengwe ke ka re morago re tla tshwarwa ke mapodisa a mente ka re morago thata ya re hetela re tabogile mme ke kopa go dula le bonna re hetela re tabogile ya buela Akina pelaelo, akina pelaelo, akina pelaelo, akina pelaelo, akina pelaelo, akina pelaelo, tiro ya ga mma rona tle re bolele gore re tshotse eng tlotlo ene mo go rara le mo go morwa le mo moyeng o boitshepo amen se re tla re se tshotse tle re se goloka se bidiwa kgare le kgare ya teng ga e le mongwe le mongwe hela
e neelwa rona basadi bagolo ba re tlile ra tsena sekolo ra be re hetsa sekolo re pasitse thata re bala first prima o kwa itse first prima re na le bo ke rewang ko dipolaseng tsele tsa papatlo tsele re tsamaya ka dinao tota mme re le dithaka ka gore ne re godisa bana re ba belega ka mekwatla a rona gompieno ke matlhale gompieno ke matlhale jaanong ga re itle go bolela ditiro tsa gagwe tse di molemo ra di garela re di garela yana gore e tle re ka lengwe la matsatsi ka ene ke re mo katetseng e tle re ka lengwe la matsatsi yo e leng gore o na le letlhogelelo la gagwe a tle ka kwano a tle go nna ha tlase ga buku ya gagwe a ira thapelonyana e nnyane le badimo ba gagwe mme o tle go inopolela sengwe se se molemo mo go ena a sa tlise madi ba bangwe ba tlisa madi rona ga re tlise madi ke go khuba mahela re be re leboga modimo o tla tsaya tsone ditiro tse tsa gago mo kgareng ya gagwe mme mekgare e na le mebala e le metlhano e supa gore mo mebaleng e metlhano e bogologolo ga ke tsholwagale ka dingwaga tse le tsa bo 40 ke ne ke le mo lehing ka gola ke le mo lehing ga ke na le bo 13 years bo go tlhaga tumelo ke le ya katoliki tla ka makgowa ya be tla ka lesedi ya mphitlhela ke le mo go jwane bontsho ke mmalo o montsho ya mphitlhela ke le mo bontsho ke sa itse sepe ya be ntshenolela lesedi le tla ka moya o boitshepo ke be ke tsena bo bosweu mmalo o mosweu mo tsamayong ya nako ga tlhaga Kriste le ene a bona ntse ke kaila ga ke ntse ke kaila Kriste a ba tlhaga a re swela mo sefapanong ke madi a gago a mahibidu ao ga ile madi a gago a mahibidu ra lemoga gore re swetse mo sefapanong re be re wela mo kobong ye re ya pereng e bidwa perese e bo phepole ga se mokgabo tota ke boikotlhao tota ra ikotlha ebile re utlwa botlhoko ka maleng wa rona re be re felela mo maleng o motala mala wa motala o ra phenyo gore batho ba modimo lo sokotse le bokene wa lo tsamaile mme a ditiro tsa lona ka di lo setse morago ke jo botala jo amogela ntumelo a lona e tla gola e be re fitlhisa ko le godimong amen thapelo a go ba ke Jesu Kriste ba ka o lengwe jaanong re tla rapela thapelo ya boinelo e neng mme a inetse mo go yone o ana yo boitshepo yo molemo yo butlwele botlhoko ke tsenye mo kopanong e bidiwang ka wena ka go rata go baka ka borapedi le lorato ke rata go nna wa gago tota ke tsile mo go wena le bainedi ba le bantsi gore o tlotliwe mme o rapelwe ka boikanyo jo bo go tshwanelang e re jaaka Maria e le mmamoya wa me le wena ke go tlhopha gore o nne mme le mosireletsi wa me fa pele ga Modimo mme ke ikaelela go go direla ka metlha yotlhe ke go naya moya wa me tsotlhe tsa me le lelapa lwa me ke go naya tlhaloganyo ya me o tlo go nkopele lesedi ja tumelo mo maitseong otlhe a me ke go naya pelo ya me o tlo o ipoloke o itsheke mme o tlale lorato mo go Jesu le Maria le Josefa le mo go wena ke go naya thato ya me gore e tshwane le ya gago ka go latela thato ya Modimo ka metlha o ana yo boitshepo yo thata o mpatlele gracia ya go fenya dikeletso tse di sa siamang tsa pelo ya me le go tila tsotlhe tse di ka nkgogelang mo sepeng ke seka ka leo fela Modimo gope ka bomo mme mogolo ke latele metlhala ya gago yotlhe e tla nkisang kwa polokong ya moya wa me ke nne wa Modimo ruri mo botshelong le mo losong mme ke bake go rate mo lefatsheng o ana yo molemo yo rategang o ntire ngwana wa gago yo ikanyegang
ke tle ke go bake tsatsi lengwe le baenkele le baitshepi kwa paradaeseng. Amen. Re tshabela mo tisong ya gago o seka wa nyatsa ditoro tsa rona mme o re namole ka metlha mo diphatseng tsotlhe wena moferego yo o galalelang yo o sego mareneng. Ra leboga St. Anna. Re thuse go siama ka go tshwana le wena, re direle Modimo ka malatsi. Re thuse go siama, re thuse go siama ka go tshwana le wena, re direle Modimo ka malatsi. Rona re bommabana, rona re bommabana, re tlamela leiso lola ka ke bogosi, bogosi re thuse go siama, re thuse go siama ka go tshwana le wena, re direle Modimo ka malatsi. Re thuse go siama, re thuse go siama le wena ka go tshwana le wena, re direle Modimo ka malatsi. Amen. Malome o ka tla go apola leina re mo dibedi. Kinawang Primrose Hakati, born 28/08/1939, died 02/10/2024, buried 12/10/2024. Rest in peace. Ke a leboga malome. Baruti tiro e boela ko go lona. Morena anne le lona modimo mothati otlhe o le se go hatse rara le morwa le moya o boitshepo re tsamayeng ka kagiso. A leboga baruti Phutego. Ke kopa re eme pele re phuthe meriti re bo re emela bana ba lelapa ba re etelle pele re ba itlhele ko lapeng. Ga ke ratira ra dira ka phakela re tla kwano re ba tsenela yaanong ya re ga go thathololwa meriti e bo ba palama dilori ba emelela re tla ga morago.
thulaganyo ya ko lapeng ha re tsena kwa go na le tatolo ko kgotleng borre botlhe ba tla nna ko kgotleng bomme ka kwa lapeng le bone tsa gore ba tla latolela
Thank you. Rest in peace, Macrisa. Yeah, we love you and we'll always remember you. Rest in peace, K1. Yeah. Hi, Macrisa. We'll meet soon. Yeah. Thank you for the love and everything. We shall meet. Thank you. From Ramotsa Brass Band, we say rest in peace. We love you. Good.